Más amigos, estamos en la comunidad de Atlalco, de la fiesta patronal de este bello pueblo que es Atlalco, Yahualica, Hidalgo. Estamos en la procesión con varias bandas que se encuentran. Una vez más amigos, nos agarró la lluvia, pero aquí estamos. La lluvia no es impedimento para la procesión.